mäng , Kallas Lukas , Rummo Vahula helistavad Oho Läänemaa . kord on korra veel , esimesel väljakul läheb peale tüdrukute D-grupi esimene mäng . esimene mäng , Kallas Lukas , Rummo Vahula helistavad Oho Läänemaa .
neljandal väljakul alustame C-gruppi esimese mänguga. Antson Soota, Jürgen Skulla vilistavad Rahuaja Veski. Neljandal väljakul C-gruppi esimene mäng. Antson Soota, Jürgen Skulla vilistavad Rahuaja Veski. Tule. Yeah.